Цхинвалы дыууынӕм сабидоны хистӕр къордты хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ хъомылгӕнджытимӕ бацыдысты Кады аллеямӕ ӕмӕ дидинтӕ сывӕрдтой ӕнусон арты размӕ. Сабидоны сӕргълӕууӕг Мамиты Лали куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ сабиты чысылӕй фӕстӕмӕ хъӕуы патриотизмыл хъомыл кӕнын, кӕдӕй нырма кӕронмӕ не мбарынц, уӕддӕр хъуамӕ чысылгай зонгӕ кӕной хӕстон хабӕртты историтимӕ. Наш священный долг воспитывать подрастающее поколение в уважении к этому подвигу. Конечно, сохранять и передавать подрастающему поколению историческую правду о Великой Отечественной войне. Мы прививаем патриотизм нашим детям. Конечно, стараемся, чтобы это было с детского сада. И низкий поклон нашим ветеранам и труженикам тыла. Вечная память тем, кто отдал свою жизнь ради этой победы. Сабитӕ кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ хӕст кодтой хӕстон зарджытӕ. Каждый год весною в День Победы вспоминаем подвиги солдат, потому что прадеды и деды отстояли мир для всех ребят. Папа с мамой, День Победы, мы выходим на парад. Я несу портфель прадеда, очень горд я, очень рад. Ну, а мы всегда поем «Катюшу», бабушка солирует у нас. И эта песня как волнует душу, что бабуля плачет каждый раз. Кӕд Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕй сӕрыгас бирӕ нал ис, уӕддӕр уӕды цаутӕн рохгӕнӕн нӕй. Ӕмӕ махӕй алкӕй хӕс дӕр у рӕзгӕ фӕлтӕры нӕ историимӕ зонгӕ кӕнын ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ та стыр ахъаз сты ацы хъуыддагӕн. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.